Please telephone me to the Jungo hati operation plena paimani ra kayang tokwa abun bagai panes ke buini coba cokisa nanggo. Good morning, hai no hai jotono lam sok pio ani channel lo. So asuk din porang tasa nukjak pio ka. Tini ni main topic nga ga hai che mane ang mia kaise video nuka ang video numan poi thangka bumung tamjan di YouTube ni bumung. Kai obna age bo ang কয়েকদিন মানে তালসা তালিনি ইয়াগুলোতা কয়েকদিন ang video nuka sini bukuk sayarani bukuk sayarani boroni nga kai khot sini parano hingjak mano but bin nok ban nok nge kisa salo but mane district nga kai ek layuta dolai district layuta sa nga mia bini video nuka ang belai no serious guys nga bini halat belai hamya কয়েকদিন পিন ভিডিও নপ্রং ka ang asu serious na haya do gang ka sunai di boburi borok do kai bo kai degree college of pori tong bo 4 semester ro ka kai na di pin ma ba usong busu cost ngui tong khana kai ang screen din nai bin video bo video khairi mani video ang screen din nai kai bini kok gang kai dabuk tam nai bini dabuk soli tong guwahati o treatment soli tong o jaga o operation khainani bono rang koroi bo bini kai mane family asuk sayang on bagui no lokorong no help sano please norok nadi norok haino 10 টাকা 20 টাকা invest khaima sai 1 টাকা phano je mansak noroni je mansak bono help khaidi subadi kisa sini borok adike suba khang gaise saga kanai but saga kanai means tam nai dabu nadi jorawa ani bo ngai mano obahai bini bo nin norok ni bo ngai mano obahai problem bin bo dabu ngai to bin ma ba osum busu cost ngai to khana thuya saya busu problem ngai to khana busa khoroksa rok phano ta ang phanong kha bo phanong kha iko dabu lekha pora lai tong asuk sarai phangsi chime tore logri tui phaiga lekha pora dabu lai ma jora o oba hai condition to hangkai jutun dukhu nang nai please norok help khaidi bono kisa thangai bine bank account of ang screen di nai norok o jaga o je mansak norok ni je mansak subadi please kai jora o ni bo phaimano an bo phaimano apro just example sungbo ngi mano sungbo kari phurka sungbo logorong help mas hanai abuno norok jotono seriously na harai bono khoksa khoknai thang kisa help khaidi bo taklai se nadi busu boi pori tongo bo por na musung khana college party tong bin da 4 semester bo kajak bui haike no bobo college ro thana musung khana please norok dati bono subana ang bino operation cholin ani bagi mane guwahati bo dabu thangjak bo gai norok je video nai tongnai rok norok borom bini video onek viral tongo kisa norok search khainai naite sayarani tripura hainai khainai manai so kok gas no sanai ang bisik salia ang bini bank account number ang screen dinai norok je mansak please kai norok yang thangya oi mane norok o jaga rang invest khaya karei bono nadi sung khaino yang rok thango jajago phayo oro haya rang magang thango sini go orang no bono je mansak nang ekte phanong thung tobri khanang bisi apano ekte phanong ta just example gangke subanang thang amsuke pano mane bine account number dai runa rohnang thang sung khoksa kai rikha ga je sin borok busuk phai tong na je wan sung nai bedi norok please lokorok so amsuno video ang pai rikna bisik logor liya so hambai norok thangai nai de subadi bine account no rang dai rohode amsuno
हानाबो हामबाय प्लिज केलुपुरमनि बाथ्रा नांगौ जों गुवाहाटी ऑपरेशन खालामना फायमानि रां कायां दंहा आबुन बागै प्लिज के बुइनि बाथ्रा किसे नांगौ